Abu Yesu, Amlima, Wafa, Wafegona, Abu Yesu, Abu Yesu, Abu Yesu, Amlima, Wafa, Wafegona. Abu Yesu, Abu Yesu, Amlima, Amlima, Wafa, Wafegona. Abu Yesu, Abu Yesu, Amlima, Amlima, Wafa, Wafegona, Wafegona. Abu Yesu, Abu Yesu, Amlima, Amlima, Wafegona, Wafegona. Hallelujah. Book of John, 1 John chapter 3, verse yaqala. Cela brother Sibu asikelele. Siyavala namehlo bazalwane. Baba siyabonga egameni likaJesu baba, nali izwi lakho moya ongcwele baba, ngicela uvule ingqondo zethu my father, si-understande somandla baba. Kunazo isikhathi baba, vula indlebe zethu lingene baba, lingene nasenhliziyweni zethu ngegama likaJesu. Usivule baba namehlo silibone ngegama likaJesu baba. Siyabonga moya ongcwele baba, khuluma somandla baba ngayo inceke yakho. Kunazo isikhathi my father, masingaboni yena but masibone wena somandla baba, masingezwa yena but masizwe wena nkulunkulu baba. Egameni likaJesu siyabonga moya ongcwele. In Jesus name we pray, amen. Amen. Wafa engonanga, wafa engonanga, wafa engonanga, wafa engonanga. Abu Yesu, Amlima, Wafa, Wafegona, Wafa engonanga, Wafa engonanga, Wafa engonanga, Abu Yesu, Abu Yesu, Amlima, Wafa, uthando lukayise lukhokhelela ebomini obulungileyo. Bonani uthando olungaka asenzele lona uyise, olulokuba sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Ngenxa yoko ihlabathi alisazi thina, ngokuba lingamazanga yena. Zintanda ngokuba singabantwana bakaThixo, akukabonakali ke into esiya kuba yiyo. Ke siyazi ukuba xa athe wabonakala sofana naye,
ngokuba siya kumbona njengoko anjalo. Bonke abanalo elithemba kuye bazenza nyulu ngokuba yena enyulu. Singahlala phansi. Ndihlonipha umoya oyingcwele ukhona phakathi ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Hlonipha ke omama bonke, oodade, abazalwane bonke nje abangcwele ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sister Lolo. Hallelujah. Can nimzame ngezandla. Glory to Jesus. Abangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibulela ke nomama osivizitheleyo kweli langa lanamhlanje. Indlu ekungangenwayo kuyo ayilokhaya elo. Hallelujah. Glory to Jesus. Sibulele ke, sibulise nonyana. Amen. Samgqibela kudala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sibulise nje bazalwane egameni likaJesu. Yazi sometimes xa abazali bengakhonzi kukhonza abantwana, noba bona bakatyhileke uba benza ntoni, kodwa ikhona into abayityalayo. Amen. Hallelujah. Ikhona into abayityalayo. Kudingeka nje thina sibe consistent, uThixo ade aliveze icebo lakhe, because unalo icebo ngokubiza umntana. Hallelujah. Thina sazi, kodwa ngenye imini useza kuliveza ukuba wayefuna kwenzeke ntoni uThixo. Hallelujah. Isihloko ke salapha bazalwane sithi uthando lukayise lukhokhelela ebomini obulungileyo. Hallelujah. So xa kuthiwa uthando lukayise lukhokhelela ebomini obulungileyo, which means ubomi buhluke kabini. Amen. Hallelujah. Bukhona ubomi obulungileyo, bube khona ubomi obungalunganga. Hallelujah. Amen. And kukhona umuntu onolakhe uthando olukhokhelisa ebomini obungalunganga. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba sithi John, ubomi bukayise, which means ubomi bukaThixo bukhokhelela ebomini obulungileyo. So uSathana unayo indawo abakhokhelela kuyo engalunganga. Hallelujah. Hallelujah. Andiyanoba siyayiva nale nto bazalwane. Xa kukhona ubomi obulungileyo, kukhona ubomi obungalunganga. Hallelujah. Hallelujah. Thina bazalwane sihamba endleleni yobomi obulungileyo esikhokhelelwa kuyo nguKristu. Kufana nezwi elincwadi yamaGalati chapter 5 athi ngalo uPaul eGalati, yimani ngoko kwinkululeko uKristu athe wanikhululela yona, nize ningabuyi nibanjwe yijokhwe yobukhoboka. Identifya ijokhwe, oba kukhona ijokhwe yobukhoboka, kukhona ijokhwe kaKristu. So namhlanje ngifuna ukuveza nje okokubana ngaba bukhona ubomi obulungileyo, bukhona ubomi obungalunganga, yaye obu bungalunganga ubomi buyacaciswa. Kodwa abanintsi abahamba ngabo ngoba bahamba kule ndlela ephangaleleyo, kodwa
ngaba bahamba ebomini obukunaphakade, ngaba bahamba kule ndlela emxinwa. Abesethi ke ngoko ngenani ngendlela emxinwa iphangalele indlela yabo bangayiyo ebomini obukunaphakade abahamba ngayo. Khona indlela uyise asikhokhelela kuyo and iya ebomini obulungileyo. Haleluya. Xa ungena kuyo le ndlela, uYesu uthetha nabo abafundi bakhe, uhambe nabo for years uYesu efundisa, eyenza imimangaliso, ezenza zonke izinto. Babesacrifice, bahambe naye bayohlala entabeni bethandaza, babezenza zonke izinto besacrifice, but isacrifice yabo uYesu ingathi xa ethetha nabo kule ndawo akayibonanga, ngoba uthi lowo uthanda ukundilandela makazincame awuthwale umnqamlezo wakhe andilandele. Bangangathi bangambuza, Nkosi, sihambe nawe kangaka nje, waye uzosixelela ngoku oba masizincame? Kanti uYesu ubona inhliziyo zabo, oba abanye bebezincama ngenxa yamachithichithi uYesu ebewaveza, abanye bebezincama ngenxa yesonka. And even if singekho isonka, but I will follow you, Jesus. Ndiza kulandela Msindisi, wena owachitha igazi noba bonke bekudela, kodwa mna ndiyokulandela, ngoba ubomi ondisa kubo bubomi obungunaphakade obusa ebulungiseni. Ukhona ubomi bazalwane, ukhona ubomi, ukhona ubomi. Uthi ke lo mbhali, njengoba sihamba kule ndlela esakho bubomi bungunaphakade, ihlabathi alisazi. Haleluya. Uthi why lingasazi? Ngoba alimazanga yena. Why uYesu ihlabathi lingazange limazi? Because wayengahambi ezichaza, I'm a preacher. He was so humble up to the level yoba naxa bemfuna bamkhangele. Jesus was so humble up to the last part yokubheka emnqamlezweni. Bathi kuJudas, uzufike wenza isign ukuze sikwazi ukumbona oba ngubani lo simfunayo, because Jesus Christ was so humble. Ihlabathi alisazi ngokuba naye lingakhangela imazi. Ungafuni uzazisa ehlabathini. Haleluya. Imistake yabazalwane ukufuna uzazisa kwihlabathi, ungazazisi kwaba bantu ohamba kunye nabo. Because once uzazise kwihlabathi, hey, utshilo uYesu wathi ihlabathi, wathi nina niyakuthiywa lihlabathi. Nithiywa lihlabathi ngoba laqala lathiya mna, but today sesicompromise nje bazalwane, because sifuna ukwaziwa lihlabathi. Sesafikelela nje kwindawo esuppose uba asifikeleli kuzo, because safuna ukwaziwa lihlabathi. Ungafuni ukwaziwa lihlabathi ngoba ihlabathi once likwazi liyakuguqula. Be careful of the devil, because once ufuna ukwaziwa lihlabathi, he will introduce you kwezakhe izinto uzibone zingcono kunezikhathini. Be careful of the devil. Xa esithi John 10 verse 10, the thief came to steal, kill and destroy, but I come so that you may have life and life abundantly. Hlala kobu ubomi ucicimayo noba ukafoni, but yazoba busa endleleni elungileyo. Unendawo ubomi obusa kuyo, busa endleleni elungileyo, busa bomini obulungileyo. Uthi uYesu
ngoba lingamazanga lona nathi alizusazi. Haleluya. Yazi bangayithi abantu xa besithi abakuqondi, because funeka bangakuqondi, suqondakala, because once uqondakala uzawuba yingxaki. Ya urathi ungaqondakala, suqondakala, mabangakwazi. Haleluya. Mabangakwazi, because now iBhayibhile lithi uba ubani ubuKristu usisidalwa esitsha. Ngoku bebekwazi, but xa ungene kuKristu waba sisidalwa esitsha, change. Oh, ingxaki yabazalwane kungatshintshi. Uba basakwazi njengalaa mntu babekwazi, uPetros athetha ngaye athi sukani kwiinkanuko zangaphambili nibe ngabantu abatsha. So if wena you are the new creation, tshintsha. Hallelujah. Ngoba ubomi sisiwa kubo ulungileyo. It requires change. Hallelujah. Awukwazi ukuhamba obubomi ungatshintshanga. Noma unganxiba kodwa awukwazi ukuhamba ungatshintshanga. Noma ungalahla awukwazi ukuhamba ungatshintshanga. You need to change. Firstly, change your heart and change your mind and humble yourself. Uzithobe, uthobeke, and become the servant. Obubomi. That's why abantu abangathi baphucukile bengabuhamba obubomi, because uyakuthatha izinto zakho nazo ukwenze uthobeke. That's why abantu bengafuni obubomi, because obubomi bazalwane, obubomi babukuthobayo, ubone usenza izinto owangazange ucinga uba uyawuzuzenze, because you are humble enough to serve the Lord. Uyakuthoba obubomi, uthobeke. Hallelujah. Ukuthoba obubomi uthi dzingopopo ushiye idzinga ehlwahlwazayo endlini. Hey, obubomi bukwenza uthobeke, ushiye 100% efrijini, usele idzingopopo, because you are humble enough to serve the Lord. Kunemfundiso kuloo nto iyodwa ayithi ulambile, but you are humble enough oba imatch yoba uhanjwe kuwe, because ufuna ubomi obungunaphakade. And loo ndlela ekusayo ebomini uyihanjiswa uYesu, noSathane uyabahambisa bakhe. Oh, kanti ungayazi oba noSathane uyabahambisa bakhe, and xa ebahambisa abakhe ubanika into anayo. Sathane uyabafanda abantu bakhe, because uSathane akadingi imali. Hallelujah. I-kingdom yobumnyama bazalwane is well rich. I-kingdom yobumnyama inemali. Kingdom yobumnyama, bonke abantu abakwi-kingdom yobumnyama basokole. Hayi ngala magqwetha akudala angayisokola noba engenayazi iteknoloji bayithini. Because wayekwazi aziwa umntu kwelo khaya ethakatha ekulevele ephezulu, kodwa ikhaya lakhe lisokola noba bengekayazi iteknoloji. Ngabo bancinci ngoku abayaziyo. That's why bona bathi bethakatha, the more baye babe rich. Bayiphosa aba bakudala, babekwazi ulibulala ikhaya liphele, baphinde bahambe bayolila. Hallelujah. Babulale lo mntu bakwazi ucela kuyisonke. Indlela uSathane ayebavale ngayo ingqondo laliphela ikhaya livuthuluke, but lo mntu udinga uncedwa ngulo mntu ambulalayo. Sinoyesu bazalwane, osikhaphela endleleni zokulungisa. Uthi obubomi
asisakubo bubomi obulungileyo. Ungahlukani nobomi, ungahlukani kwinto zonke ongazenza, kodwa ungahlukani nobomi osiwa kubo. Noba ingathi uhamba ngesipidi kuthiwa yintoni le nto, selovana, but as long uzofika. Hallelujah. Noba uhamba ngesipidi se-tortoise, but as long uzofika. It's not about the speed, but it's about the direction. Kukho ababaleka bene-speed, but babeleka in the wrong direction. Because this thing esikuyo is not about ispeed ohamba ngaso. Ungahamba ngespeed kanti uya kwidirection erongo. Ispeed asithethi kule ndlela sikuyo, but into ethethayo yidirection ohamba ngayo. Not about the speed, but it's about the direction. Mahambe ngespeed esiphezulu kanti uhamba kwidirection erongo. Uthi ihlabathi alisazanga. Uthi uYesu xa esihla phaa ezantsi uJohn, uthi ihlabathi uthi asikazazi uba thina sizawuba yintoni. Hallelujah. But kodwa uthi assurance esinayo xa ethe wabonakala sawufana naye. Xa the wabonakala thina sofana naye. Xa the wabonakala thina sofana naye. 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 Xa the wabonakala thina sofana naye. Xa the wabonakala thina sofana naye. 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 Hallelujah. Amen. Uthi xa ethe wabonakala thina sofana naye. We are like Christ. Xa simamkele. Hallelujah. Hallelujah. That's why we are a chosen nation. Hallelujah. Ngoba sifana noKristu. Esi sithembiso sisinikwayo kuthiwa noba asikayazi. Kukho abantu abangasaziyo noba sihamba kweyiphi direction, abangasaziyo noba senzani. Kukho abantu abahlala bezibuza okokuba yintoni nale nto abayincakamele kangaka. Xa ethe wabonakala sawufana naye. Ithi xa ivala kule vesi uthi bonke abanalo elo themba. Yeah. Bonke abanalo elo themba bazenza nyulu kuba yena enyulu. So le ndlela esihanjiswa kuyo eya ebomini obulungileyo, the terms and the conditions zayo, be holy. Hallelujah. Amen. Kuthiwa yonke into ine-terms and condition ezayo le ndlela sihanjiswa kuyo nguKristu. Uthi yibani ngcwele. Njengoba uPetros esithi yibani ngcwele ngoba sibizelwe ebungcweleni, asibizelwanga ekungcweleni. Yibani ngcwele. Ubungcwele yi-requirement efunwayo esiyongena ngayo ezulwini. Hallelujah. Amen. Uba bazalwane
sibengcwele, sabuphila ubungcwele, sabuhamba ubungcwele, siyawungena ezulwini, sibaleka ngoba into efunwa khona ukuba ngcwele. Neengelosi xa zimile, lithi iBhayibhile bazalwane, the 24 elders ezirhangqe intlonti kaThixo, uthi xa zimbona uThixo zithi wena ungcwele. Oh, kazimbona in another dimension, ezimbona kuyo sithi no, you are holy. Bezimbonile 2 minutes back sathi you are holy, siyaphinda siyambona sithi you are holy, because into yazo ayiyokuthetha enye into, yeyokuchaza oba unjani lo Thixo. Asabi nayo indlela esingamdescribe ngayo, because holiness is the last number ekumele uba siyayiphila. Ayikho enye into ngaphandle kwe-holiness. Bazalwane, kuthiwa xhasa uSathane uzobaleka, umchasa kanjani? Live holy. Live holy. Ayikho enye into esingayenza siphile ngcwele, phila ngcwele. Oh, bazalwane, sikhona izinto siza kulandela, noSathane uzafuna ukukulandela, but uzamnqoba ngantoni? Live holy. Live holy. Live holy. Oh, kwakhona umhlabelela sasiluhlabelela kudala sawayekwa ngoku, because nobungcwele abusaphilwa. Uthi ndiyazi inkosi izoyilungisa indlela yami. Uma ndihamba ngobungcwele, ndiyeka okubi ndenze okuhle, ndiyazi inkosi izoyilungisa. That's why ingasahlatyelelwa, imnandi yona. But ke ngoku onengqondo uthi xa eseyihlabelela athi iyandisuta nayo. Athi xa engamsuthi aqonda uba uzawufaka esi sodumi ulwandle lababona. Akho rongo ukuthi ulwandle lababona, but uyamnqula na. Uyamnqula na. Athi ndiyazi inkosi izoyilungisa indlela yam. Ndiyazi inkosi sizoyilungisa indlela yam. Uma ndihamba ngobungcwele, ndiye ngobulingezobuhle, ndiyazi inkosi izoyilungisa indlela yam. Iyolungisa indlela yethu xa sihamba ngobungcwele. Sisezawuba nengxaki xa singahambi ebungcweleni, sisezawuphathwa zizinto kuba singahambi kubo ubungcwele. But inkosi isezayilungisa indlela yethu, iyayilungisa kuba sihamba ngobungcwele. Buyaphilwa ubungcwele, buyahanjwa ubungcwele, abuthethwa. I-requirement ongena ezulwini ubungcwele. Hallelujah. That's why ubona abantu besukile kuKristu, because behlulwe kuphila. Ngamblame umuntu ohambe wayofuna i-oil netyiwa, uhlulwe kuphila. Iyaphilwa le nto. Iyaphilwa. Ngeke uhambe kuyo ungayiphili ngoba uyayipretenda ukuyihamba, yakhaba ikhompyutha. Uyokhatywa ikhompyutha sowuphambili. Besithi abantu siyamthanda sibukela kuye, siyamthanda siyamazi, hayi yena ungcwele akafani nabanye. Ifika ikhompyutha yazulu ithi abangcwele ngabamaziyo yena. Ithi babheka kuye bakhaya, bakhazile ubuso babo. Abangcwele ngabathi xa bebheke kuye bakhaya. Hayi akuthetha ubungcwele. It's not about an experience. Ubungcwele is not about an experience.
Hallelujah. Akukho experience because awuhambi ngobungcwele. Awuyekanga ububi. And uba uyekanga ububi, awuhambi ngobungcwele, awuhambi naye. Kapthiwa ushumayeli ngaye. Kapthiwa umhlabeleleli. But awuhambi naye. Bakhe bayahamba indlela ababini bengavani. Hallelujah. Live the holy life. Uthi bonke abanalo elo themba. So which means bazalwane, sithi xa ndiyijonga ke ngoku le nto, oh, aba basukileyo kuKristu baphelelwe lithemba. Singafane sibagxeke kanti baphelelwe lithemba, because it abo banalo elo themba loba xa ithe wabonakala sawufana naye bazathi keep on bephila benyula. But abaphelelwe lithemba bazawuhamba beyenza. Let us live the holy life. Buyaphileka ubungcwele. Hallelujah. And ubungcwele buyompila. Uzawumane usithi hayi kuba kaloku ndiphila ubungcwele. Ukudlakaza usathana mntanami. Ukudlakaza usathana ahlekise ngawe. Hallelujah. Ukudlakaza usathana ahlekise ngawe. Phila ubungcwele. Fumaneke edolweni. Impilo yakho mayibe yasedolweni. Ubuphila ubungcwele ngempilo yakho yonke. That's why kuthiwa yijeni lesikuyo. Ijeni iyahanjwa. Xa ubaleka mos i-100 meters ayifani ne-500 meters. Ungasebenzisa amandla akho onke ucinga ubaleka i-100 meters. Yijeni. Yijeni. That's why besiwa bengakafiki naserhini. Yijeni. Bacinga uba babaleka 100 meters kanti yijeni le siyihambayo. Hallelujah. Bakubone wena uwalka. Abanye badlule ngespeed bebaleka. Wena uhambe. Uwalke. Why uwalka? Uma ndihamba. Ndiye kokubi ndenze kuhle. Ndiyazi Nkosi sizilungisa indlela yami. Balekani bafana bami. Siyodibana phambili ngoba mina ndihamba ngobungcwele. Ndiye kokubi ndenze kuhle. Sibayeke babaleke, sibayeke bagqambe, sibayeke baphumelele. Kodwa thina siyahamba ngoba indlela efunekayo ukuhamba, ukubaleka kokwabo, ukubaleka unikwe bona. Asinikwa ukubaleka thina, kodwa sinikwa uhamba. Change the way you walk. Uhambe ngobungcwele. Uma ndihamba ngobungcwele, ndiye kokubi ndenze kuhle. Ndiyazi Nkosi izoyilungisa indlela yami. Ayikalungiswa indlela because awukahambi. And xa uzowuhamba uzawunyathela kancinci. Uzawunyathela kancinci. Ayingxolo mani. Ayingxolo le nto iyaphilwa nje. Usikuphile. Ibe ngabo abathi usike wathini ubani. Hallelujah. Let us pray to live the holy life. Cela into masithandazele namhlanje. Nkosi, siphe amandla okuphila ubungcwele. Hallelujah. So that sizo attracta abanye abantu abangcwele. Okanye nongekho ngcwele uzaba attracted kule mpilo yobungcwele naye azophila the holy life. Bonke abanalo elo themba. Ungacimbi bonke siquka sonke. Bonke. Kodwa kube sekuyohlulwa ukuthi abanalo elo themba. Unalo na wena elo themba. Loba xa ethe wabonakala sawufana naye. Uba unalo elo themba, guqa ngedolo namhlanje uthandaze uthi Nkosi, I want to live that holy life. Funa uphila impilo yobungcwele ndingabi nalo nechaphaza. Yazi kuthiwa namhlanje kuthiwa akekho umuntu ophila ubungcwele enganeno kwencwaba. Hey bazalwane, akekho umuntu ophila ubungcwele esanyathela intuthwane. Buyaphilwa ubungcwele. Because ubungcwele awuziphileli.
uthi uPaul Kabhala, I no longer live, but Christ lives in me. That's why ukwazi ukuphila ubungcwele, because ayisenguwe oziphilelayo kodwa uKristu uphila ngaphakathi kuwe. Nkosi, ndincede ndibuphile ubungcwele. Siyathandaza. Mawunamandla.